Þá tók Jesús að segja dæmisögu. Maður plantaði víngarði. Hann hlóð garð hann, gróf fyrir vínþröng og reisti turn, seldi hann síðan vínyrkjum á leigu og fór úr landi. Á settum tíma sendi hann þjón til vínyrkjanna að fá hjá þeim hlut af ávexti víngarðsins, en þeir tók hann og börðu og sendu burt tómhentan. Aftur sendi hann til þeirra annan þjón. Hann lömdu þeir í höfuðið og svívirtu. Enn sendi hann annan og hann drápu þeir, og marga fleiri ýmist börðu þeir eða drápu. Einn átti hann eftir enn, elskaðan son. Hann sendi hann síðastan til þeirra og sagði: þeir munu virða son minn. En vínyrkjar þessir sögðu sín á milli: þetta er erfinginn. Förum og drepum hann, þá fáum við arfinn. Og þeir tók hann og drápu og kostuðu honum út fyrir víngarðinn. Hvað mun nú eigandi víngarðsins gera? Hann mun koma, tortíma vínyrkjunum og fá öðrum víngarðinn. Hafið þið eigi lesið þessa ritningu? Steinninn sem smiðirnir höfnuðu er orðinn að hyrningarsteini. Þetta er verk drottins og undursamlegt í augum vorum. Æðstu prestarnir, fræðimennirnir og öldungarnir vildu taka hann höndum, en óttuðust fólkið. Þeir skildu að hann átti við þá með dæmisögunni, og þeir yfirgáfu hann og gengu burt. Þá sendu þeir til Jesú nokkra farísea og Heródesar sinna og skildu þeir veiðan í orðum. Þeir koma og segja við hann: meistari, við vitum að þú ert sannorður og hirðir ekki álit neins, enda gerir þú þér engan mannamun, heldur kennir Guðs veg í sannleika. Leyfist að gjalda keisaranum skatt eða ekki? Eigum við að gjalda eða ekki gjalda? En Jesús sá hræsni þeirra og sagði við þá: hvers vegna leggið þið snörur fyrir mig? Fáið mér denar, látið mig sjá. Þeir fengu honum pening. Hann spyr: hvers mynd og nafn er á peningnum? Þeir svöruðu: keisarans. En Jesús sagði við þá: gjaldið keisaranum það sem keisarans er og Guði það sem Guðs er. Og þá furðaði stórlega á honum. Saddúkear, sem neita því að upprisa sér til, komu til hans og sögðu við hann: meistari, Móse segir okkur í ritningunum að deyi maður barnlaus, en láti eftir sig konu, skuli bróðir hans ganga að eiga ekkjuna og vekja honum niðja. Nú voru 7 bræður, sá fyrsti tók sér konu en dó barnlaus. Annar bróðurinn gekk að eiga hana og dó barnlaus, eins hinn þriðji. Og allir 7 urðu barnlausir. Síðast allra dó konan. Kona hvers þeirra verður hún í upprisunni þegar menn rísa upp. Allir 7 höfðu átt hana. Jesús svaraði þeim: er það ekki þetta sem veldur því að þið villist? Þið þekkið ekki ritningarnar né mátt Guðs. Þegar menn rísa upp frá dauðum, kvænast þeir hvorki né giftast. Þeir eru sem englar á himnum. En hafið ekki lesið í sögunni þyrnirunnin í bók Móse að dauðir rísa upp? Guð segir við Móse: ég er Guð Abrahams, Guð Ísaks og Guð Jakobs.
Ekki hann Guð dauðra, heldur lifenda. Þið villist stórlega. Þá kom til Jesú fræðimaður einn. Hann hafði hlýtt á orðaskipti þeirra og fann að Jesús hafði svarað þeim vel. Hann spurði, hvert æðst allra boðorða? Jesús svaraði, æðst þetta. Heyr Ísrael, drottinn Guð vor, hann einn drottinn. Og þú skalt elska drottinn Guð þinn af öllu hjarta þínu, allri sálu þinni, öllum huga þínum og öllum mætti þínum. Annað þetta, þú skalt elska náunga þinn eins og sjálfan þig. Ekkert boðorð annað þessum meira. Fræðimaðurinn sagði þá við Jesú, rétt það, meistari. Satt segir þú, einn Guð og enginn Guð annar en hann. Og að elska hann af öllu hjarta, öllum skilningi og öllum mætti og að elska náungan eins og sjálfan sig, það öllum brennifórnum og sláturfórnum meira. Jesús sá að hann svaraði viturlega og sagði við hann, þú ert ekki fjarri Guðs ríki. Og enginn þorði framar að spyrja hann. Þegar Jesús var að kenna í helgidóminum sagði hann, hvernig geta fræðimennirnir sagt að Kristur sé sonur Davíðs? Sjálfur mælti Davíð af heilugum anda, drottinn sagði við minn drottinn, set þig mér til hægri handar, þangað til ég geri óvini þína að fótskur þinni. Davíð kallar hann sjálfur drottinn. Hvernig getur hann þá verið sonur hans? Og hinn mikli mannfjöldi hlýddi fúslega á hann. Þegar Jesús var að kenna þeim sagði hann, varist fræðimennina sem fýsir að ganga í síðskikkjum og láta heilsa sér á torgum. Vilja skipa æðsta bekk í samkundum og hefðarsæti í veislum. Þeir mergsjúga heimili ekna en flytja langar bænir að yfirskinni. Þeir munu fá því þyngri dóm. Jesús setti skengt fjárhirslunni og horfði á fólkið leggja peninga í hana. Margir auðmenn lögðu þar mikið. Þá kom ekkja ein fátæk og lét þar 2 smápeninga, 1 eiris virði. Og Jesús kallaði til sín lærisveina sína og sagði við þá, sannlega segi ég ykkur, þessi fátæka ekkja gaf meira en allir hinir lögðu í fjárhirsluna. Allir gáfu þeir af allsnægtum sínum, en hún gaf af skorti sínum allt sem hún átti, alla björg sína.